Orada işte MOSFET'ler ne yapıyor? Şurası aslında normal dümdüz bir DC bas. MOSFET geliyor burada, kesiyor sistemi. İşte 4 tane MOSFET düşünün. Eksi taraftakini çalıştırıyor, şu referansı. Referansa göre bu öyle sinyal veriyor, bir bu şekilde sinyal veriyor. Ondan sonra bunun sinüse benzetmesi lazım. İşte şurada dalgalar, hani PWM var ya, PWM gibi yapıyor. Hem genliğini de değiştiriyor burada dalgaların. Şuralara, şu bakın biraz daha fazla benziyor mavi olan sinüse. Biraz geliyor, şöyle gidiyor, geliyor. Eğer bunlar şurada küçük küçük kutular halinde, işte şurada da aynı bunun gibi ince dalgalar yapsa, parsler yapsa bunun genişliğinde, bir süre sonra buna çok daha fazla yaklaşıyor, diskret olarak yaklaşıyor. Bu yaklaştığı sinyali sonra kapasitörle yumuşatıyor. Kapasitör ve bobinle, yani filtre devresiyle pure elde ediyor. Çalışma ilkesi bu. Sıcaklıkla verimleri düşer. Yani zaten tamamen on-grid sistemdeki invertör bu aslında. Bir tek ne var? İşte on-grid invertörde hani şebeke seçiyoruz demiştim ya. 50 Hz 220 volt. Bunda şebeke tanımlı ve şebekenin olmasını beklemiyor. Kendisi üretiyor burada. Bu algoritmayla, sinüs algoritmasıyla kendisi üretiyor. Bütün diğer şeyler aynı. Hibrit bir yapıysa, aküyle bağlantısı varsa, akünün bütün şeyleri karşılaması lazım. Yani aküyü derin deşarjdan koruyacak, çok fazla akımdan, sıcaklığını mecburen izlemesi lazım, çok önemli. Bunların özellikleri olması gerekiyor. Yük tarafında kısa devre koruması olması lazım. Çok yüksek güçlerde kesmesi gerekiyor. Ama bizim de zaten yükleri bu şekilde bağlamamız gerekiyor. Bunu seçmemiz gerekiyor sistemde. Akü sıcaklığını takip etmeli. Verim aralıkları %75 ile 98 arasında değişir dememdeki sebep, %75 olanlar bu ucuz olan şeyler, hani işte arabanın çakmağından çeviren, işte başka yerden çevirenler, onlar de çıkabilir, yani işte oradaki de invertör, buradaki de invertör, tamam, ama bunların çok daha yüksek verimli olması gerekiyor DC'den AC'ye. Onun için bir %90'ın üstünde, mutlaka %90'ın üstünde verim olması gerekiyor. Ne kadar fazla olursa, mesela hibrit invertörlerde %97, yarın göreceğimiz invertörde %97'nin üstünde DC'den AC'ye çevrim kazancı var. Önemli elektriksel değerleri, işte çıkış gücü, ne kadar AC güç bağlayabileceğimizi, çıkış gerilimi, 110 volt şebeke, 220 volt, çıkış frekansı yine aynı bizim on-grid sistemlerde seçtiğimiz hangi şebekeyle oluşuyorsun, bunlarla alakalı. Giriş gerilimi neleri etkiliyor, işte akü bankasının boyutunu, ne kadar seri paralel akü yapacağımızı onu gösteriyor. Verimi, bu sistemde çevrim kayıtlarının ne kadar olacağını, yüklerin kalkış anında, invertörlerde yazar zaten, anlık işte 4 kW invertör ama anlık 1-2 saniye boyunca 10 kW verebilir. Bu demek motor bağlayabilirsiniz anlık güçlerle. Ama motoru da anlık çekici akım sürelerinde tabii ki kontrol etmek şartıyla. Ortam sıcaklığı, aynı invertörlerdeki gibi bütün elektrik cihazlar ısındıkça cep telefonumuzu yazın arabanın üstüne koyalım, bir süre sonra çalışmaz hale gelir. Hepsinde öyledir. Sıcaklıklara çok dikkat etmemiz gerekiyor. Bir de on-grid sistemlerde dedik hani gece tüketimi 10 watt çok fazla bir şey ifade etmiyor demiştim. Burada çok şey ifade ediyor. Yani gece tüketimi, self consumption, yani kendi öz tüketimi dediğimiz şey 10 watt olursa düşünün 10 saatte 100 watt saatlik bir enerjiyi kaybederiz. 100 watt saat de yüksek bir değer. Çünkü biz onu akülü depoluyoruz. Onun için burada önem kazanıyor boşta çalışma ve esnemlik şeyleri. Burada hibrit invertör diye bahsediyorum ben. Hibrit invertörde nasıldı? Biraz önce grafikte gördük. Panellerden geliyordu. Bir tane akü şarj cihazım vardı. Akü şarj cihazından aküyü şarj ediyordum. Sonra invertör bağlıydı. İnvertörden de AC'ye çeviriyordum. Bu akü şarj cihazıyla AC tarafının ikisinin birleştirildiği sistemlerde hibrit sistem diyoruz. Yani hem AC invertör var hem de DC tarafı olan invertörlere hibrit. Bir ikincisi hibrit invertörlerde başka şeyler, enerji kaynakları da bağlayabiliriz. Rüzgar da bağlanabilir.
zaten rüzgarı anlatmış olsaydık da rüzgar da bu işe ayrı benziyor. Oralarda da MPPT var ama farklı anlamlı, farklı terimlerle söyleniyor. Yük çevrimi aslında tamamen hepsi birbirine benziyor. İnvertörün yapı olarak, işte hibrit invertörü, şu olay, mesela şebeke diyor, Turuti dediği şebeke, işte DC, bunlar input taraflarımız, bu backup tarafımız, yani enerjiyi depoladığımız taraf. Burada şebeke de olabilir, hibrit invertörde böyle bir avantaj var. Şebeke de olabilir, dizel jeneratör de olabilir, istediği zaman devreye girecek. Bu ne oluyor? Şu aküde akü kapasitemizi optimize etmemizi sağlıyor. Ve aküyü equalization dediğimiz, yani o voltaj eşitlemesini yapabilmemizi sağlıyor. Bir tane yardımcı bir kaynağın olması sistemde çok büyük avantaj arkadaşlar. Ama bu kaynağın da geldiği zamanlarda tabii ki ülkemizde zaten direkt o kaynak kullanıldığı için pek şey olmuyor ama dizel jeneratörü, küçük bir dizel jeneratörü sistem, çünkü o her zaman bizim güvencemiz oluyor. Sistemin her zaman devam etmesini sağlıyor. Önemli. Sistem verileri yüksek. Zaten çok daha pahalı cihazlar, mesela 300-500 liraya bir invertör alıp 100 liraya bir tane şey alabilirsiniz. Şarj cihazı alabilirsiniz, 400 liraya yapabilirsiniz ama bunların işe yararları 1000 dolardan başlıyor. İşe yarar sistemdeki 1000 dolardan başlıyor. Ama ben yani iyi seçme tarafıyla zaten mesela hani invertörün de şarj regülatörünün de iyisini seçtiğiniz zaman zaten fiyatları yükseliyor ama hibrit olunca biraz daha yükseliyor. Çünkü çok daha kullanışlı ve sağlam bir cihazlar oluyor. Bu arkadaşlar benim anlattığım yapıdan biraz farklı bir yapı ama SMA'nın bir yapısı bu. SMA'nın, çünkü bu işin en başında SMA olduğu için bu sistemler en fazla kuran SMA. Onlar nasıl kuruyor? Neyi öneriyorlar? Onu anlatmak için yaptım. Bakış açıları biraz farklı. Birim olarak düşük ama fazla kendilerini geliştirmeden ellerindeki cihazlarla her türlü şeye çözüm bulabilecek tutarlı bir sistem kurmuşlar. Nasıl bir sistem? Mesela şuradaki güneş enerjisi, tamam mı? Bu bir, genelde bu yapıyı şeyde kullanıyorlar. Hani dedim ya, uzak köylerde, yerleşim merkezlerinde ve yüksek kapasiteli yerde kullanıyor. Bir tane şey kullanıyor. Güneş enerjisi. 10 grid invertör bu. 10 grid invertör. 10 grid invertörde hani ben ne dedim? Ülke seçilir ya. Burada diyor ki flexible çalış diyor. Mesela SMA'nın çalışma kodu flexible çalış. Flexible çalışma demek off grid de çalışabilir anlamına geliyor. Onu ayarlıyor. Bu direkt AC. Burada renkler tam görünmemiş. Aslında şu alttaki kırmızı, şu alttaki AC hat, şuralar DC hat. Buradan güneş enerjisini alıyor, direkt DC'ye çeviriyor. Tamam mı? Burada da akü şarj cihazları var. Bunlar da sadece akü şarj ediyor. Yani başka AC'den akü şarj ediyor. Ne yani bu? Yani UPS'ler dedik ya, AC şebeke varken aküyü depoluyor. Aynı sistem. Akü şarj cihazı. Buradan geliyor, buraya depoluyor. İşte dizel jeneratör direkt AC'ye bağlı. Bu yetmediği zaman dizel jeneratör devreye giriyor. İşte hidroelektrik küçük çapta, büyük barajlar olması gerekmiyor. Ufak çapta. İşte rüzgar. Rüzgar içinde kendi ürettiği şey var. İnvertör var. Onu da AC'ye çeviriyor. Burada biyomas herhalde bu. Tamam, unuttum. Hepsini AC'ye çeviriyor. Bakın sistem kendine içinde çok modüler bir yapı. Ama çok pahalı bir yapı. Büyük sistemler için SMA hep bu yönde teklifler oluyor. Nasıl bir mantık? Yani dünyanın her yerine ürün satıyorsanız herkese ayrı ayrı konuşmanıza, herkesi dinlemenize gerek yok. Bundan parça parça satıyorlar. Güvenli çalışır. Ama verim olarak bizim tasarlayacağımız, bizim anlattığımız verimlere erişemez. Neden erişemez? Bu direkt DC'den AC'ye çeviriyor, bir verim kaybı. Bu AC, burada DC var. DC'den DC'ye çevirmek, hani MPPT %99 doğrulukta buluyordu ya, %99'da şarj da edebiliyorsun aslında. %98, %99. Onun yerine geliyor AC'ye çeviriyor. Bu da AC'den şeyleri depoluyor. Aküleri depoluyor. Sonra gerek olduğu zaman DC'den tekrar çeviriyor. Yani fazladan çevirme
Ama sistemi bütün dünyaya satıp her şeyde çalışsın. Ne lazım? İşte birisi 100 kW istiyor. Tamam şunlardan 5 tane. Aynı sistem. Aynı sistemi büyük küçük herkese sat. Yetmedi tekrar ekle. Rüzgar gülü aldık bağlayalım. Mantıklı. Maliyetleri yüksek. Şalt malzemeler zaten anlatıyorum arada söylüyorum. Her şeyde gücün geçtiği, akımın geçtiği her yeri almamız lazım. Korumaya almamız gerekiyor. Yalıtabilmemiz gerekiyor. Hem korumamız olur hem de bir cihazı değiştirmek için her iki tarafından da güç girişini çıkışını kapatmamız gerekiyor. Dizileri işte DC bağlantı şeyleri, PV sigortaları, DC kano, akü invertör arasında aküleri paralel bağlıyorsak araya güvenlik şeyleri yine atmamız gerekiyor. Bir aküden diğerine akım akmasını engellememiz gerekiyor. Onların da önlemini almamız lazım. İnvertörün çıkış sigortası, AC bağlantı, DC ve burada artık bizim uygulamamıza göre almamız gereken şeyler. İşte üretim sayacı bağlayabiliriz. Ne kadar güneşlenecek acaba, ne kadar harcanıyor. Bunların hepsi gerek. İşte izleme ekipmanı. İzleme de önemli burada. Mesela evde uyguluyorsak, internetimiz varsa, internetten bizi uyarırsa çok iyi olur. İşte akü bitti, sıcaklık yükseldi, gaz alarmı falan bunlar sürekli izlenmesi gerekiyor. Bağlantı, montaj parçaları, şeyler için, paneller için. Bunlar sürekli geliştiriliyor. Yeni kuranlar, işte Almanya'da bunların patentlerini alan firmalar var. Kendi güzel bir yapı oluşturuyor. Geçmeli sistemler alınıyor ama bunlar Türkiye'de kolayca çok daha ucuzda bulunuyor. Montaj aparatları. Kurulum ekipmanlarımız yine ne kadar önemli olduğunu çok bahsetmiştik. Bu ekipmanların. Burada da hayata önem kazanıyor. Lütfen diyorum ilk defa bunlara dikkat edin. Bu ekipmanlarla çalışmaya, işçiliğinize çok dikkat edin. Termal kameramız burada da önemli. Buraya bir de akü resmi de koymak gerekir. Akünün kutup başlarının ne kadar iyi sıkıldığını bunları görebilmek de yine termal kamerayla mümkün. Tasarım konsepti. Bunu da yemekten sonra anlatayım. Geçelim de tasarımda yapalım. Konsept olarak işte ne yapacağız? Ne amaçla kullanacak? Bu çok önemli. Çünkü parçaları seçmemiz belki sadece sulama için hani konuştuk, aralarda konuştuk ya sulama için kullanılacak havuz vardı mı? Biz hiç akü kullanmayız. Yani amaç çok önemli burada. Ona göre sistemin değişimlerini seçeceğiz. Aküyü çıkarttığımız zaman sistem çok feasible oluyor. Ama akü gerçekten ihtiyaç var mı? Onu belirlememiz lazım. Nereye yapılacak bu sistem? Yani çatıya mı, sahaya mı, araca mı, hareketli mi olacak? Bunlar önemli. Maliyetimizi direkt etkileyecek. Topraklama şeylerini etkileyecek, yalıtımı hepsini etkileyecek. Hangi çeşitli güçteki cihazları çalıştıracağız? Motor var mı? Motorlar hep bizi zorluyor. Çünkü anın çok yüksek akımlar çekebiliyor motorlar. Bunları sormamız gerekiyor. Yani bir liste hazırlayacağız ya, ne yapacaksın, motor kullanacak mısın, işte çamaşır makinen var, başka... En çok elektriği fırlatacak. Tabii. Çamaşır makinesi. Bir de ısıtma cihazları, şeyler, akımlar, bunları kullanacak mıyız? Bunlar önemli. Nasıl bir sistem olacak? Yani şebekeden destek alabilecek miyim ben? Ya da bir sadece denizde bir şeyde o ne olacak? Yalıtılmış bir sistem olacak. Ne zaman mı? Fiyat. Yani hep zaten şuraya kadar her şey çok eğlenceli. Bunu bir söylüyorsun, işler bitiyor. Çünkü o kadar anlattığım şey sistemi kurarken de yani bir iki aküyle, iki panelle olacak işler değil. Ve yakanıza yapışırlar yani. Gittiğiniz zaman ya birisi geldi bunu kurdu, bana gelen öldü ya bir iş için. Ya birisi geldi kurdu 3 ay sonra çalışmıyor. Çalışmaz tabii çünkü hesapları çok detaylı. Her şeyi kontrollü çalıştırmamız gerekiyor. İyi şeyleri mesela en iyi akünün bile o verilen dataştaki değerleri sağlamazsak bozulur aküler. Kimyasal. Adamlar onun laboratuvar koşullarında yapıp bize sunuyorlar.
malzeme kadar yapmak da çok önemli. Kurmakta. Burada daha önemli yani seçmek, malzemeleri seçmek ve sistemi kurmak daha önemli. Burada işte şeyden biraz basit görüyoruz. Daha küçük sistemler oluyor ya, hani 1 megawatt kuruyorsun, nereden baksan 1 milyon euroluk iş. İnsanlar onu çok daha ciddiye alıyor. Burada işte 10.000 dolara kuruyorsun maksimum kuracaksın Türkiye'de. O biraz daha şey oluyor yani küçük esnafa kalmış gibi oluyor ama öyle değil, burada iş daha fazla. Hele hele şey değilse, paket bir sistem değilse burada ne yaparız? Ne yapacağız? Önce yüklerimizi hesaplayacağız. İşte neler kullanılacak? İşte buzdolabı, televizyon, müzik. Ondan sonra bu yük hesabına göre akü seçeceğiz. Çünkü aküler bu işin temelini oluşturuyor. Hem fiyat olarak hem de önem olarak. Aküleri de seçtik. Sonra panel hesabı. Yani yükü seçip panel de seçilebilir, sonra akü de seçilebilir. Ama ben bu şekilde gidiyorum. Yani bunlar mesela işte adamın aküsü olur. Ya benim elimde aküler var, buna kuralım, bir yerden akü geldi. Bunların hepsi yapılabilir ama bu benim kendi oluşturduğum hareketlerine. Sonra şarj cihazı ve evirici hesabı, bunların seçimi. Sonra da bunların hangi ekipmanlar gerekli, bu sırada gideceğiz. Belli başlı güçlerimizi toplayacağız, çalışmasını, ortalama enerji ihtiyaçlarını hesaplayacağız.